Maluk sira, iha epizódiu ida-ne'e ita ko'alia uitoan kona-ba Kristu Liurai, Liurai hotu iha mundu rai-klaran nian, ou Cristo Rei do Universo. Maluk sira, iha igreja, festa ou solenidade Kristu Liurai ne'e hanesan tempu ida ne'ebé ita remata tinan tuan liturjia nian ida, hodi hakat fali ba tinan foun liturjia nian. Maluk sira, ko'alia kona-ba tinan tuan ho tinan foun, ita hotu hatene, iha mós tinan sivíl. Tinan sivíl, katak kalendáriu baibain ne'ebé mundu tomak uza, ita hatene. Tinan tuan remata iha 31 de dezembro, tinan-tinan. Tinan foun hahú iha dia 1 de janeiro, tinan-tinan. Iha tinan liturjia la hanesan ho tinan sivíl. Tinan liturjia ninian, ita hahú tempu sira, i tempu ne'e remata iha momentu ida ne'ebé ita bolu festa Cristo Rei do Universo, festa Kristu Liurai. Remata ona ida-ne'e sinál katak ita remata se, por ezemplu, tinan 2018, ita remata tinan litúrjiku B, i ita hahú fali tinan litúrjiku C, depois de ita selebra festa Kristu Liurai. Maluk sira, hodi nune'e fó hanoin mai ita hotu katak tinan sivíl ne'e ita uza hodi sura de'it tempu. Fulan ida remata tama fulan seluk, tinan ida remata tama tinan ida seluk. Maibé, tama iha tinan liturjia, atu dehan katak ita-nia tempu tomak ne'e, ita la'ós atu sura de'it tempu, maibé tinan tomak ne'e, ita konsagra, ita dehan katak tempu ne'e mai hosi Maromak, Maromak tempu nia Na'i, Jesus Kristu tempu nia Na'i. Tama fila fali iha tempu ne'e, atu konsagra tempu ne'e ba Nia. Tanba ne'e tempu hahú hosi Maromak, tanba tempu mai hosi Maromak, no tempu fila fali ba Maromak, tempu remata iha Maromak. Tanba ne'e maluk sira, wainhira ita hahú festa Kristu Liurai, ita hanoin fila fali. Ita hakarak agradese ba Maromak, tanba Maromak fó tempu mai ita. Ita iha tempu nia laran mak ita preenxe ita-nia vida, iha tempu nia laran mak ita halo buat hotu-hotu, iha tempu nia laran mak ita halo di'ak, halo karidade, hadomi, aprende, iha tempu nia laran mak dala ruma ita falla. Tanba ne'e, wainhira ita ko'alia kona-ba tempu litúrjiku, atu dehan katak la iha tempu ida ne'ebé mamuk sein Maromak nia prezensa. Entaun liturjia halo tempu ne'e sai tempu sagradu. Dala ruma, kuandu ita haree iha livriñu ki'ikoan ida, iha lian portugés ne'e dehan katak o dia santificado. Atu dehan katak liturjia santifika tempu ne'e ba Maromak. Tanba Maromak tama iha tempu, i tempu ne'e Maromak ninian. Tanba ne'e, ita la hetan razaun ida katak tempu ida-ne'e tempu jentiu. Tempu ida-ne'e tempu ida ne'ebé na'in la iha. Tempu ne'e tempu ida ne'ebé mak mamuk. Entaun maluk sira, ita hahú festa solenidade Cristo Rei do Universo, hodi fó hanoin mai ita katak ita remata ona tempu litúrjiku B ninian, ne'ebé ita uza dezde tinan kotuk, molok ita tama Adventu iha, ita sempre remata tempu baibain du iha domingu 34. Domingu 33 ita uza hanesan domingu baibain, ida 34 ne'e aleinde nia domingu baibain, maibé mós ita dehan katak domingu 34 ne'e domingu Cristo Rei do Universo. Entaun, kuandu ita selebra ona festa domingu Cristo Rei do Universo, ou domingu 34, ne'e fó hanoin mai ita. Se ita uza tinan litúrjiku A, ida-ne'e remata ita bá tinan litúrjiku B. Se agora daudaun ne'e ita uza tinan litúrjiku B, ne'e katak ida-ne'e remata ita tama ba tinan litúrjiku C. Maluk sira, ida-ne'e komprensaun uitoan, atu wainhira ita selebra festa Kristu Rei tinan-tinan, ita hatene katak festa ida-ne'e remata tinan litúrjiku ida, tama ba tinan litúrjiku seluk. Ida-ne'e mak buat ne'ebé ha'u konvida maluk sira atu akompaña uitoan iha epizódiu ida-ne'e, iha primeira parte ida-ne'e. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali. Kristu Liurai, Liurai hotu-hotu ninian, ita buka hatene took. Nia Liurai tebes duni, I orsida ita sei haree, sei akompaña Evanjellu, Kristu rasik ko'alia katak ha'u liurai duni. Ne'e maluk sira, depois de ita haree no rona uitoan kona-ba Kristu nu'udar tempu nia Na'in, Kristu liurai, liurai hotu-hotu ninian, nia maka fahe tempu sira. Tuirmai ita haree uitoan iha Evanjellu, tebes duni Kristu liurai. Ita akompaña, ita rona hamutuk iha Evanjellu. Evanjellu São Mateus kapítulu 2, versíkulu 1 to'o 6. Jesus moris iha Belém, iha rai Judeia, iha loron liurai Herodes nian. Ema matenek balu hosi lorosa'e ba to'o Jerusalém. Sira husu: Judeu sira-nia liurai ne'ebé foin moris iha ne'ebé? Ami haree tiha nia fitun iha lorosa'e, no ami mai tuku tuur hana'i ba nia. Rona tiha liafuan hirak-ne'e, liurai Herodes hamutuk ho sidade tomak laran taridu tebetebes. Nia halibur amlulik boot sira no eskriba sira povu nian, hodi husu ba sira: Kristu sei moris loos iha ne'ebé? Sira hatán ba nia: Iha Belém, iha rai Judeia. Basá, hakerek nanis ona hosi profeta sira: Belém, rai Judá, iha sidade boot sira Judá nian, la'ós ó mak ki'ik liu. Basá, hosi ó mak sei mosu na'i-ulun ida ne'ebé sei tau matan ba ha'u-nia povu Israel. Maluk sira, ita rona pasajen evanjélika ne'e ko'alia kona-ba Kristu ne'ebé moris hanesan bebé oan ida. Maibé maluk sira, ita hotu hatene, liurai hotu-hotu, liurai ida hahoris nia oan. Se nia oan ne'e mane, oan mane ne'e maka atu troka nia apá hanesan liurai, kuandu nia apá katuas ona, nia apá mate ona. Maibé ida ne'ebé ita rona iha Evanjellu ne'e, Kristu la'ós liurai ida nia oan. Se haree ba aman hakiak São José, São José la'ós liurai. I nia moris la'ós moris iha palásiu boot. Nia la'ós moris iha fatin kmanek. Maibé nia moris iha balada han fatin. Nia moris iha rai ne'ebé maka ita dehan katak la'ós uma. Maske nune'e maluk sira, ita rona ohin, Kristu nia fitun to'o iha lorosa'e, fó naroman ba liurai sira, ema matenek ho liurai sira husi lorosa'e mai buka tuir Jesus. Sira husu: Judá nia liurai, Israel nia liurai ne'ebé foin moris ne'e, iha ne'ebé loos? Ami hakarak bá buka nia, bá hasoru nia. Kuandu ema matenek sira husi lorosa'e mai ko'alia liafuan ida-ne'e ba ema Jerusalém sira, liurai Herodes laran susar. Epa, ha'u mak liurai, ha'u mak ukun rai ida-ne'e. Se nia labarik ki'ikoan ida mak ema boot sira, ema matenek sira, liurai sira mai buka ona nia, ne'e katak nia boot mai, ne'e nia halo ahi. Nia boot mai, ha'u ne'e la folin buat ida. I ita rona mós katak liurai na'in-tolu husi lorosa'e, sira bá buka Jesus. Sira lori sira-nia prezente bá to'o iha fatin ne'ebé sira la'o bá. Fitun ida ne'ebé sira haree iha lorosa'e ne'e, fitun ne'e para iha prezépiu nia leten, iha fatin ne'ebé Jesus hela bá. Kuandu fitun ne'e para iha ne'ebá, liurai sira hakat bá hodi haree katak tebes duni, Jesus, liurai ida ne'ebé foin moris ne'e iha ne'ebá. Sira tuku tuur, hakaneak, adora nia, hodi oferese ba Jesus sira-nia prezente. Maluk sira, ita hotu hatene, kuandu labarik oan ida moris mai, ninia apá ho nia amá mak haksolok, ninia avó sira, nia uma laran sira, nia tiun-tian sira mak haksolok ho bebé ida nia moris mai. Maibé Jesus ne'e bebé ida ne'ebé espesiál. Kuandu nia moris, nia fitun bá hatudu an ba liurai sira, atu liurai sira mai tuku tuur adora nia. Liurai mai adora bebé oan ida. Liurai husi lorosa'e mai tuku tuur adora nia, i sira fó prezente ba nia. Maluk sira, ho ida-ne'e hatudu momoos katak tebes duni, Kristu ne'e liurai. Se nia la'ós liurai, nia bebé oan ida, liurai sira labele mai buka nia. Liurai sira labele mai hakneak hodi adora nia, hodi fó prezente ba nia. Maluk sira, ne'ebé testu evanjéliku Mateus kapítulu 2, versíkulu 1 to'o 6 ne'e, hatudu momoos katak kaibeis duni. Kristu liurai, liurai hotu-hotu ninian. Di'ak maluk sira, tuirmai atu haree tan testu bíbliku seluk, Evanjellu São João, kapítulu 18, versíkulu 36 to'o 37, iha ne'ebá mós ita haree katak iha terus nia laran molok Jesus mate, Jesus rasik dehan husi nia ibun, Jesus rasik manifesta husi nia hahalok katak tebes duni nia liurai. Tuirmai ita bá lee hamutuk pasajen evanjélika iha Evanjellu São João, kapítulu 18. Pilatus husu ba Jesus: "Ó halo saida?" Jesus hatán ba nia: "Ha'u-nia reinu la'ós iha rai-klaran ne'e. Ha'u-nia reinu rai-klaran ne'e nian karik, ha'u-nia emar sira sei halo funu hasoru ó atu ha'u labele monu ba judeu sira-nia liman. Maibé ha'u-nia reinu la'ós rai-klaran ne'e nian." Pilatus dehan fali ba Jesus: "Ne'e sá, ó liurai duni?" Jesus hatán dehan: "Ó mak dehan katak ha'u liurai duni. Tan ne'e mak ha'u moris, no tan ne'e mak ha'u mai iha mundu ne'e, atu fó sasin ba lia-loos. Ema hotu ne'ebé moris iha lia-loos, nia rona duni ha'u-nia lian." Maluk sira, iha ne'e ita rona momoos. Kristu konsideradu iha liurai sira-nia oin, iha povu Israel sira-nia oin, hanesan ema kondenadu. Ema ne'ebé halo sala, i nasaun, ema boot sira, tau todan ba nia, fó terus ba nia atu mate. Entaun, iha inkéritu sira ne'ebé ita rona, liurai Herodes halo ba Jesus, nia husu: "Ó halo saida mak ó-nia povu kesar ó?" Maibé Jesus dehan: "Ha'u-nia reinu la'ós iha Israel de'it. Ha'u-nia reinu la'ós iha rai-klaran ne'e. Ha'u-nia reinu iha fatin seluk mós. Se ha'u-nia reinu mak ida ne'ebé mak hanesan ó-nian iha rai-klaran ne'e, ne'e sá ha'u-nia reinu sei hamriik funu hasoru ó-nia reinu. Ha'u-nia reinu sei defende ha'u, atu ha'u labele monu ba ema judeu sira-nia liman." Hafoin liurai husu fali: "Ne'ebé ó dehan hanesan ne'e atu dehan katak ó liurai duni ka?" Jesus dehan: "Ó mak dehan i ha'u liurai duni." Maluk sira, resposta ida-ne'e halo liurai ho bahasa Indonesia dehan katak liurai grogi tiha. Eita. Ita baku, ita fó terus ba nia. Ita kondena nia, maibé nia dehan katak nia liurai. Epá, ida-ne'e susar uitoan. Se tebes duni nia liurai, sedu ka tarde ninia reinu sei mai ataka ita, sei haka'as ita. Maibé, maluk sira, Jesus kontinua. Nia dehan: "Ha'u moris mai iha mundu ida-ne'e atu fó sasin ba lia-loos. Ema hotu ne'ebé rona, ema hotu ne'ebé moris iha lia-loos, nia rona duni ha'u-nia lian." Maluk sira, ne'ebé ita rona iha ne'e, Jesus ko'alia katak nia liurai, liurai iha lia-loos, la'ós liurai kualkér ida lae. Liurai justisa ninian. Liurai ne'ebé mai atu eduka ema hotu-hotu, hanorin povu hotu-hotu katak Kristu nia reinu ne'e reinu justisa. Nia liurai justisa ninian. Kristu nia reinu ne'e reinu dame nian, tanba Kristu liurai dame nian. Kristu nia reinu, reinu lia-loos ninian, tanba nia liurai lia-loos ninian. Maluk sira, ida-ne'e atu dehan katak Kristu nia reinu la'ós reinu isin-lolon ninian. Kristu nia reinu la'ós reinu mundu fíziku ninian. Maibé Kristu ninia reinu, reinu ida ne'ebé lori ema ba moris foun. Ema hotu ne'ebé moris iha lia bobar, moris iha lia bosok, ne'e katak ema ne'e povu mundu ida-ne'e nian, reinu mundu ida-ne'e ninian. Maibé Jesus ne'ebé Maromak ne'ebé halo ema ida-ne'e moris, nia ema ne'e nia Na'i nia mai iha mundu ida-ne'e, atu bolu ema hotu-hotu ba ninia reinu. Atu ema hotu-hotu hatene katak Kristu liurai lia-loos ninian, Kristu liurai dame ninian, Kristu liurai justisa ninian. Tanba ne'e Kristu mate iha krús, la'ós mate tanba buat seluk. Maibé Kristu mate atu hanorin ema hotu-hotu katak nia mate tanba lia-loos, nia fó sasin mai mundu atu fó sasin ba lia-loos, ita hotu moris ho Kristu, hodi fó sasin kona-ba lia-loos. Ita reinu lia-loos ninian.